Сәлем, Димаш, сіздің оппарені жетіңіз. Үлкен рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті достар. Мен Димаш Құдайберген, сіздердің назарларыңызға жаңадан шыққан Oppo Reno 7 смартфонын ұсынуға асықпын. Портрет режимінде ерекше деңгейде суретке түсіретін, сонымен қатар селфиді жаны ерекше жақсы көретін жандарға таптырмайтын жаңа Oppo Reno 7 сіздердің көңілдеріңізден шығады деген ниеттемін. Өздеріңіз көріп отырғандай, Oppo Reno 7 смартфоны ерекше дизайнмен жасалған, түсі қызғылт сары түсті, жұқа, сырты былғардан жасалған. Контурлық жарықтың өзімен түсірілген суреттер өте сапалы болып шығады. Сонымен қатар, портреттік режимде баке функциясы бар. Тағы да қызыққа бөленгілеріңіз келсе, менімен бірге жүріңіздер. Микролинза функциясы. Бұндайды сіз көрген жақсыздар. Алман қуат таусылған сияқты. Мүмкін әзірге кофе іше тұрарсыз? Жоқ, супербук жүйесімен кофе келгенше деген қуат алып қояды. Oppo Reno 7. Контент үшін ең үстігі шектеусіз. Inception layers are very good, very good. Please, one more time.